Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчоьнан коьрта бренд Кадыров Рамзан, мехкан куьйгалхочун нуц шеконечу хьелашкахь набахтехь кхелхина. Дагестанехь теракт йинчул тӀаьхьа лаьцначунна тӀехь Ӏазапаш эгна. Цунах и доцчух хезар ду шуна Маршо радион 62-чу подкастехь. И дӀахьур ю аса, Димаева Лизас. Маршалла ду шуьга. Шаьш кхерамзаллехь делахь, хӀинццехь хӀоттае лайк, цо гӀо дийр ду вай гонаш шордеш, ткъа хӀинца керланаш. Соьлжа-ГӀалахь кху кӀирнах хӀоттийнера Кавказан инвестицийн форум, доцца аьлча, КИФ. И барам хир бу бохуш, оханан баттахь дуьйна дух-духа дуьйцура Нохчийчоьнан урхалхочо Кадыров Рамзана. Меттигерчу Ӏедалхошна муьтӀахь долчу пачхьалкхан зорбанан гӀирсаша чӀагӀдора, форумехь дакъалаца 50 сов пачхьалкхашкара векалш богӀур бу бохуш. Ала дашна, Кадыровн телеграмера публикацешка хьаьжча, Соьлжа-ГӀала баьхкина хиллера Цхьаьнатоьхначу Ӏарбойн Эмиратийн, Къатаран, СаудӀаьрбийчоьнан векалш, ткъа уггар лакхара арахьара веана хьажа вара Узбекистанан премьер-министр. Хетарехь, ца лаахь а, лууш санна баьхкинчух тера дара форуме Къилбаседа Кавказан республикашкара а, къилбан регионашкара а хьеший. Москвара баьхкинчу дуккхаъчу хьаькамашлахь уггар баккхийчех вара Оьрсийчоьнан премьер-министр Мишустин Михаил. КИФ йолийначу хьалхарчу дийнахь, товбеца беттан 15-чохь, Нохчийчохь доккха эккхийтар хилира. Соьлжа-ГӀалин 70 чаккхарма генахь йолчу гӀишлошъяран майданахь, башин кхелахь, газ чохь баллонаш лилхира. Кхечу хаамашца, бахьана хилира индустрин эккхийтарх цӀе ялар. Мел кӀезиг пхи белхало велла, 20 герга ву чевнаш йинарг. Цунах лаьцна Кадыровс ша дӀахьедира. Цо билгалдаьккхира, лазийначу нахалахь Дагестанера бахархой бу аьлла. Бохам хиллачу меттигехь яьккхинчу цхьана видео тӀехь гуш ю иттаннашкахь ягна техника. Юьхьанца хаам бора эккхийтар Устрада-ГӀаларчу жимачу гидроэлектростанцехь белхаш бечу меттигехь нисделла ду бохуш. Делахь а «РусГидро» пачхьалкхан компанино и бакъ ца дира. Цигахь журналисташка дӀахьединера, эккхийтар «Даггидроспецстрой» фирмин техникан базехь хилла дара, гидроэлектростанцин гӀишлошъяран майданахь дацара аьлла. Нохчийчоьнан куьйгалхочо цкъа хьахийра эккхийтар. Бохаме инцидент ю бохура цо и. Кхин цунах лаьцна дош ца элира. Цуьнан метта цхьаьнакхетарш дора цо Кавказан инвестицийн форуман гурашкахь. Протоколан барамашлахь хааман гӀирсаша тидам бира Кадыровс Оьрсийчоьнан финансийн министре бехкаш дахаран. Ала дашна, Соьлжа-ГӀала ца веанера иза ша. Нохчийчоьнан урхалхочо дӀахьедира Силуанов Антона республикехь бехачу Оьрсийчоьнан турпалхошна 10-10 эзар соьмаш мало аьлла, федералан центрехь ахча тоьуш дацарна. Ткъа меттигерчу бюджетан доккхаха долу дакъа Москвара кхочу дотацеш ю. Все думают, что государство нам даёт большие деньги, но... Оьрсийчоьнан турпалхошна дӀадала Москвара кхочу ахча ца хиларна, массарна а хета пачхьалкхо тхуна дукха ахча ло аьлла. Нах кхеторхьама, оха 10-10 эзар ахчанаш делира бюджетера Оьрсийчоьнан турпалхошна. Господин Силуановс тхуна дихкина ахча далар. Цо официалехь кехат дахьийтинера, 10 эзар соьмаш Оьрсийчоьнан турпалхошна дӀа ма ло аьлла. Иштта бу уьш регионашкара бюджеташца, къаьсттина Нохчийчоьнца. Ткъа массарна а моьтту шен ма-деза ахча кхочу Нохчийчоьнна. Чеченская Республика, да, вот, получает столько хочет, да, деньги, да. Иштта дагахь дисинчех ду Нохчийчуьра туризман министро Байтазиев Муслима алар. Цо дӀахьедира, Кадыров бренд хилла адам ду аьлла. Некий стиль, шарм у Чеченской Республики. Нохчийчоьнан республикан цхьа бренд, цхьа хатӀ, цхьа шарм ю. Суна хетарехь, коьрта бренд бакъ кхоллаелла цуьнан авторитет хилар. Регионалан политик хилла а ца Ӏаш, и стаг билгал ву Оьрсийчоьнан къилба гергара малхбале къаьстачохь. Ву иза вай президентан бакъволу бӀахо, вай ницкъаш гергарчу малхбалеца бузуш верг. Бренд, этот бренд надолго. Цуьнан дешнийн тидам бира агентстван гӀирсо. Цу дешнашца къовса атта дац. Иттаннашкахь шерашкахь Ӏедалан коьртехь лаьттачу Нохчийчоьнан куьйгалхочух боккъал мехкан бренд хилла. Туризм я экономика кхиийна аьлла-м дац и, цаьрца-м хӀинца а халонаш хьоьгу регионо. Ду и шен махкахошна а, кхечу Оьрсийчоьнан бахархошна а тӀехь гӀело латторна, шен чаккхе йоцу гергара нах пачхьалкхан даржашка хӀитторна. Билламца президентан Путин Владимирна муьтӀахь хиларна, цо Украинехь болийначу тӀамна а цхьаьна. Хьахо догӀу, масала, Кавказ инвестицин форум йолаялале хьалха Кадыровн критикаша юха а дӀахьедира, Нохчийчохь ницкъахоша нах лечкъийна бигина аьлла. Оппозицин Ӏадат боламан хаамашца, тӀаьххьарчу деношкахь республикехь 30 сов стаг лачкъийна, бу царлахь кхиазхой цхьаьна. Дукхахьолахь Нийсо телеграм-канало яздира, иштта Теркйистехь а, Соьлжа-ГӀалин йистошкара а нах лечкъийна бигина аьлла. Бакъду, регионан Ӏедалхоша цхьана а кепара хьаха ца дира цунах лаьцна. Оцу заманчохь Нохчийн Чернокозово эвлара номер 2 йолчу колонехь велла Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан шича хинна Альбеков Хьасан. Цунах лаьцна хаам бина нохчийн Ӏедална критика еш болчу наха, царна хетарехь, Альбеков вийна хила тарло. Нохчийчуьрчу бакъонашларъярхочун Янгулбаев Абубакаран хаамашца, Альбеков Хьасанехь яра Кадыров Мохьаммадан йоӀ, иза Кадыров Рамзанан деваша ву. Альбековс пайда оьцуш хилла оцу хьолах талораш лелош, кхин а цхьацца зуламаш леладора цо. Стохка кхел йинера цунна иза кхето Ӏалашонца. Янгулбаевс чӀагӀдарехь, наркотикаш лелийна аьлла шайгара долийначу гӀуллакхехула. Амма хан такхар формалехь дара цуьнан. Оханан баттахь Нийсо олучу оппозицин боламо зорбане яьккхира Альбековс Кадыровх а, цуьнан накъостех а сий доцу къамелаш деш дӀаяздина видео. Янгулбаевс бохура, товбеца беттан 13-чу дийнахь колонин лоьрийн декъехь Альбековна маха тоьхна хилла, цул тӀаьхьа дукха хан ялале иза велла бохуш. Ша валале ала кхиъна боху иза, сан хӀусамнанна дӀахаийталаш, со вийнарг дарбан цӀийнан коьрта лор Дени ву алий. Официалехь дӀакхайкхийна, даге лазар иккхина велла иза аьлла, амма Альбековс хьалхо шен могушаллех латкъамаш бина бацара боху. Альбеков валарх дӀахьедина Нийсо телеграм-канало а, иштта цара а билгалдаьккхира, цуьнан валар цхьа шеконе бух боцуш дац аьлла. Дагадоуьйту, Кадыров Рамзан берийн тренер хилла, тайп-тайпанчу хенахь республикин куьйгалхочун секретариатан хьаькама а, Нохчийчоьнан Ӏедалан вице-премьера даржехь хилла Эдилов Абдулкерим 2022-чу шеран гӀуран баттахь шен 39 шо долуш велира. Иштта кхеташ доцучу хьелашкахь. Республикехь Ӏедална критика еш болчара дӀакхайкхийра хӀетахь, Кадыровн омрица вийна хила мега иза бохуш. Мангал беттан 23-чохь Дагестанехь йинчу терактан хьокъехь лаьцначех цхьаммо, Магомедов Заура, латкъам бина ХӀинжа-ГӀалара номер 1 йолчу СИЗО-хь гӀело хьегийтина шега аьлла. Цунах лаьцна дийцина мехкан юкъараллин тергамчийн комиссин куьйгалхочо Хадулаев Шемала. Цо бахарехь, лаьцначо дӀахьедина, шена токке тетина, куьйгаш тӀе граната а еллера. ТӀаьхьо иза Магомедов шен хӀусамненца вехачу петаре кхоьссина а хиллера. Иштта шеконашца лаьцначо харц дина ша ХӀинжа-ГӀалахь, Дербентехь, Сергокала эвлахь полисхошна, динан меттигашна тӀелатарш динчу тӀемалошна юкъахь хилла бохург. Цо чӀагӀдо, шена цу тобанан куьйгалхо ву боху Омаров Осман вевзара, цуьнан цӀахь белхаш бина хиларна аьлла. Магомадов Заур лацар гӀарделира мангал беттан 4-чу дийнахь. Оццу хенахь хаам баьржира, изза фамили йолу кхин а ши стаг лаьцна латтош ву аьлла. Талламхоша дийцарехь, уьш тӀемалойн тобанца боьзна хила мегаш бу, лелхийтарш дан кечлуш бара, царна дуьхьал схьаделлина терроран а, низамехь доцу герз лелорах а бехктакхаман гӀуллакхаш, низамхоша цунна цхьа а тоьшалла ца далийна. Дагестанан куьйгалхочо хьаькамех талламаш бан беза аьлла дӀакхайкхор юха а хьахаделира кху кӀирнах. Мангал беттан 23-чу дийнахь хиллачу терактехь Сергокалинскан кӀоштан куьйгалхо хиллачу Омаров Магомеда, карарчу хенахь экономикан зуламаш дарна бехке а вина лаьцна ву иза, гергарнаш хилар гучудаьлла, иштта дӀахьедар дира Меликов Сергейс. Товбеца беттан 18-чохь Меликовс билгалдаьккхира, республикерчу хьаькамийн кехаташ луьстур ду, уьш коррупцица боьзна буй хьовсуш. Ткъа тоххара дӀа ма-аллара, экстремизмаца гӀуллакх дуй хьовсур дац аьлла. Муртазов фамили йолчу Соьлжа-ГӀаларчу вахархочо 12 миллион соьман иск кховдийна. Соьлжа-ГӀалин Ахмат кӀоштан талламан декъе а, Нохчийчуьрчу талламан комитетан урхалле а ницкъахошна дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакх айдан реза ца хиларна. Муртазовс бахарехь, цара ницкъ бина цуьнан кӀантана ша гей хиларна къера хилийта. Ша инцидент хилла 2011-чу шеран мангал беттан 14-чу буса. Муртазовн заьӀапхо волу жима кӀант шен девешин кӀант волчу воьдуш хиллера. Цунна бевзачу Умхановс, Масаевс, Дукаевс а чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан белхало тешийна хиллера иза лаца везарх, цуьнан телефон кего еза аьлла. Цул тӀаьхьа иза аьшнаш вина хиллера цара. Царна юкъавоьртинчу милцочо кхиазхо шен цӀа вахийтина хиллера аьлла ду сацамехь. ТӀаккха оццу кхаамо кхечу чоьхьарчу гӀуллакхийн гӀуллакхийн министраллин белхалошка Бейбулатовга а, Тагировга а дӀахьединера Муртазов божаршца уьйраш йолуш ву аьлла. Цул тӀаьхьа иза юха а лаьцна хиллера. Бейбулатовс цуьнан телефон схьа а эцна, тептарш теллинера. Кхерамаш туьйсуш машен чу хаийна, кхаа информаторна тӀе а кхачийнера иза. Цара йиттина Соьлжа-ГӀаларчу вахархочунна. Хьаьжа тӀе тапча а хӀоттийна, ша гей ву алийтина хилла. Кхиазхочун дас арз динера полисхошна а, кхаа зуламхочунна а дуьхьал. Муртазовс бахарехь, талламхочо Ӏехавора иза, царна дуьхьал бехкзуламан гӀуллакхаш долийна бохуш, ткъа гӀуллакх айдина ца хиларх доьзална еххачу хенахь хоуьйтуш ца хиллера. Иза билгалделира 2022-чу шеран товбеца баттахь Соьлжа-ГӀаларчу Ленинский кхелан кхеташонехь. Цхьа Умханов бен жоьпе озийна вацара, бакъо йоцуш цуьнан телефон кегийна аьлла, гӀуда тоьхна витира иза. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин цхьана а белхалочунна таӀзар ца дира. Муртазовна зен дарх тоьшаллаш дац материалашкахь. Иштта жамӀ динера Соьлжа-ГӀаларчу Висаитовн кӀоштан кхело а, Нохчийчоьнан Лакхарчу кхело а. Лаьцначун дас талламан комитете дина дехар а юхатоьхна. Аша ладуьйгӀира Маршо радион 62-чу подкасте. Шуна леррина и кечйина дӀаяьхьира ас, Джамаева Лизас. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь а, тхан балхана гӀортор ян лаахь, хӀоттае лайк, язъе комментарий шаьш ладоьгӀначохь. И тхуна оьшуш ду социал машанашкахь яржо а, тхешан аудитори шоръян а.